Amasan hitobang nilhah pha eimusah u Pathen thangvah in umhen lang. Chule hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phongin ahi. Tuni nikho a video a kahin sem nom pen hi hilai hin, achesa 26 January ni chun Kangchup Songlung Ukeng naten eihal lhahpeh uvin, chule aban eiho langa konin respond imacha aumpon ahi. Chule respond lah a thupi pen chu ahile, CoTU ho le SAHILCA hon total shutdown 28 nikho a bol ding ati pau, ngaidam akithum hih uva le ti pa kho hi. Jat dang ten adeh a tuchung Meitei gal a hi Milong ten thil khat ahin bol a le, meithal a donbut khel in, thingnoi faction 40 val nei vang uva hin press list ngen in mi donbut jiuvin. Min anop nop ahin kisei kit na jongle, FIR bou thupi tah in WhatsApp dunga idom lele jiuve. Gal lai a hi bomb jong kichat ding ahipon, firing jong kichat ding ahipon, hicho chu kichat na le FIR chu kichat khohsan ve u ding jong ahipon ahi. Tunia isei nom u chu ahile hin, jing nikho le eihon indefinite jong hilou, 24 hours shutdown ikou u ahin. Hiche nikho ngei ngei a hi Kangpokpi a hi Diphu Gangmei le Newmai, Tamenglong le Noney MLA teni Kangpokpi a hi chamna thu sei dinga hung go hon ahin. Hiche jong chu kipana thei ahipon ahi. Tuni nikho dung hoa hi, 27 dung hoa hi thupha deiuva le kiphalam tah a hung diu dol tah ahi. Ahin akhohna lutlut kit na chu hiche jing nikho 28 hi eiho Kuki Zo MLA ti ho mipi toh lunggel kibang theilou hel ho, popular government semna dinga kisaboi ho hi Guwahati muna MHA, Ministry of Home Affairs tohgonna noiya hi, hiche muna khu AK Mishra hi koiham khat toh kimuto ding ahi tin thusoh chu um kit in ahi. Kimuto ding ahi tia thusoh um kit in kati hi. MLA ho thu hi chang khat isei khel a jongle hin thingnoi hon ajat jat ahin sei jiu hi. Tua kasei chu ahile, press in ati e, ati kati hi. Mite lamkai toh eiho lamkai kibah mo chu thil chom in koi kit leu hen, mite lamkai hon aboipi toh eiho hon aboipi kibang kit lou hi. Jing nikho a Kangpokpi a hung ding hiche Ukeng nate MLA ho hi thepna chihna jong khulang pehpeh pha ahin. Eiho MLA ho chu a qualification u chu ipi ham, campaign abolna uva kamitlhi alung e ti jong ija kha pouvin. Social langa kichem hiuva jongle mipi lunghe hiu le pha kit ding ahin. Qualification lah lah hoi pen chu thingnoi insung, chuche ho dinga qualified pen a ilah u chu. Mite hung ding ho hin jat le nam ngailutna lekha them khat chun nationalism anei hi. Eiho a Pu Holkhomang ho, Pu Ngulkho Lhungdim ho loi, amaho khang a chun koimachan eiho nam hi ana noise thei pouvin ahi. Chihna, thepna, pilna sang tahtah anei. Thusim he ngen ahiuvin. Thu chang khat asei u jong khu agih agih ji hin. Hiche lai a chun koimacha press list dingin jong ikisaboi pouvin. Amahon thil jouse chu apoh uva, Manipur Assembly a thil jouse ana suhtoh jiu hi. Tunia isei nom u chu ahile hin, thil dang ahipon, Hiche WhatsApp ho lah ivet kit na le hin, ukeng nate toh ikidou lou hi aphatna aphapen ahi, tin isem lele kit uve. Hitobang lunggel neilou mi meidoi ho thusei hi nampi a dinga kipalna ahi. Min inoise uva le bou gal inei diu ahin, min ikichat uva le gal inei lou diu ahi. Tu hi mi kikichat sah phat ahi. Eiho le eiho akikapto uva le meichang chang khat gei in apang uvin, lam ni ni lam thum in suhton kikap uvin, jat dang toh ikitham uva le hiche chu aum kit poi. Meitei gal jeng jong chu meithal gin kingaisah tona u tamjo ahi. Tunia hi masang lai tobanga, Naga gal masa tobanga, athang tomtom in automatic kihol a, nampi a dinga natoh ding ati jongle, thingnoi faction 40 lang nei ho hin operation area isei uvin, hitobang tomana hung kiphutdoh ho, automatic khat le ni chai ho jong chu suhdal toudal ilhah uvin, achaina le ijep lo jiuvin. Hitia jeh a hi koi thangtom lheh jongle, igamsung u operation area, thingnoi organization 40 langin atoupha jeh a chu koimacha tom jongle kipedoh theilou, thilbol theilou ahi. Ahivangin tuni thilsoh, jani thilsoh ho chu Leimakhong lhang lele a chu hiche ukeng ne ho chu um ahipon, Bishenpur langa patna Kangpokpi lang geiya um u ahi. Amun mong monga thil suse ho chu eihon idal lele nadiu lampi jong aumpoi. Idal u jong chu aphai, ahijongle thilse bol chu phahlou ding hetna asa ahi. Min abol masanga plan anei chai ahitai. Tunia eihon Milongte toh kidou lou ding thil phapen a ikoi u ahi. Ahivangin phat ding ahi, ahivanga mi noise chan lou ding ahi. Tunia thupha seilou ding pehna thupha nasei sei nalai a le, hiche chu mi noise chan nau chu ahi. Ivangpha uvin, ijet ivei uva nam chidang namdang ho khilna dinga aumpa hi. Ivangpha uvin, Pangalte chunga khil ute. Pangalte chenna hi Bangladesh toh kimat jong ahipoi. Lilong henlang, Kshetrigao constituency henlang, Jiribam dung hijongle, Meiteite lailung ngen a cheng ahiuve. Amaho khu ipi a boi a, min ipi bol a kichat u ham? Meiteiten Manipur government jong ajah anom u chula. Pangalte hi India sunga jong Hindu te, majority ten, pumvet na vet nom lou pi chula. Itile amaho hi ana kidoupiu Meiteiten tohkhah ngam lou ham? Alungchang nei jiu ahi. Ajat le nam ngailut jiu ahi. A Pathen u dihtah a tahsan jiu ahi. Pangalte khat natha uva le, nangho jong som nathi theiu. Hiche dinmun lungchang chu anei jiu ahi. Tuni geiya Meiteiten aleikai ho pasah uva, lampi kikhong uva, ahivanga chu Pangal ho hi eiho bol tobanga ibol theilou ahi. Tuna ukeng nete toh hin kicham ding tina lungthim uva nakoi uva le hin, min gal a nabol khum diu tina ahibouve. Mapao lhanga kikapto lai jong nahe uve. Leimakhong lhanga kikapto lai jong nahe uve. Hetlou hela amaho in khat ihal lhah uva le, lakh ijat naisah sah uva, Sintex khat ikap keh uva le, sang ijat naisah uva. Tuna hena sasa in u ahal lhah hi, hiche hi mo vet thei thil ham? Jat le nam min anoise nalou dinga thingnoiya kipedoh ahiu lou ham? Kesonglung haosapu amai kikan pehpeh na chu ipi sei ding ham aman? Ipi gel ding ham? Pu Lalkhen Thanggiu in Khuman Lampak a NSCN-IM hon amat nia chu ipi sei a? Kuki chapa khat beh na um lou ham tin. Tua la i sim sim u ham. Kuki thingnoi mi ho hoiya i um ham tua hi. Pu Letkhulun tactics ho chun het lou ong. Leimakhong lhang mama chu para ho, special force ho ahung lut be be diu jong theisa. Ukeng ni ho jong chu tam diu chu theisa. Hiche lai mun mama chu suhdal tudal lhah uva le eiho boi diu ti hetsa. Mun dang a jong tamtah acheng u la. Tuna haosa upa khat, Kuki milham khat, hitia kithamna kiti hi. Amahon koi kineppi a, milham hon iphu lahpi ana tia. Midang thingnoi ho thilbol hi milham in isat diu ham. Milham chunga songphal mulam langa thanei tah a imung chu. Ijat le nam mi an toh kha le, jat dangin. Hitia ibol tabang uva chu bol uva phalou. Sehjang te jong school chapang hon thahdoh uvin. Tupul haosapun, chairman pa in ahin gih ati thu akijan. Ahivang chu chu alhem ahi ti kit uve. Ahijongle chun hitia chu min gih man uva chu mo potdoh doh thei hiu am. Ikho lin le neo le khu khat ahal uva le long ijat bang khat chu lhehsah ding ahi. Automatic ni jong phaseh ahi, mi ni jong phaseh ahi, mi hung kon ding khulai a in chan ding ahi bou e. Hichu Meitei gal a kabolsa kasei ahi. Kuki thingnoi mi ho lutna lou a jong, kachang a, aging non kichai lou hi la jong, Pathen kanganse a, keima tahsa a kapan. Pathen in igam u ven theina dinga chu keima kakipehdoh. Tuni geiya hiche khu chu koima chan hal lou pi. Manchah hi bang sese chai uvin. Volunteer training hijat la chai uvin. Khu khat na hi aging non. Ni um jongle phaset set dei bou e, khu ijat na hi. Election campaign lai le hangtah a nai toh bang uva khu. Ijat le nam mi tia huhna hi kisah boi diu hi. Nazi Germany, Hitler hung lit laiyin, ama inner circle, a sepai ho, a bodyguard ho, jat le nam a ding kihasil louvin, ama dingin kihasil e, Hitler venna ding kihasilna nei uve ti banga hi. Tunia hi, iphung mi litna dinga kihasil, jat le nam a dinga kihasil hi, ilhom joh jiu ahi ti hi. MLA ho mitmoi sese jongle, hicho chu ama phung thingnoi mi hon jong ngainom lou. Hiche chu hin, miten hitia ibolna ho hi, lamkai ding lhen dan u jong dihlou, ikivaipoh dan u jong dihlou, ijat le nam ngailutna alhahsam jeh a hicho hi toh theilou hi. Tunia kasei nom chu ahile hin, kihao aimo phat jong chu ahipoi. Amavang ichoi, meithal, igalvon, ahiche chu jat le nam min a dinga kivon hitauvin. Mipin jong ahiche chu tahsan nei tah a nam sepai tiu ahitai. Eiho bana apong ding ikinunghei a jongle, koimacha tu le tua chu kisemdoh jou umlou hi. Hicho chun Letkholun tactics thouvin, KLA pa tactics chu. Jinga Kangpokpi a kihou ding kiti pa hi, mipi dipdamna cheh ahi. In kihal lhah jou ahi, eihon hiche a khu ahina banga hangsan tah a thu seithei hih uva le, hiche chu mipi lungnatna, ukeng ni hon ikho hal lhah sanga chu hiche khu lungnatna jo ahi bou ahi. Amavang neutrality phatseh a hijing kei kiti chu imacha hilou tina ahin. Tuni nikho a eihon kalunghang uve chang ti theilou a i um pau hi, abana dinga lampi hon u hin, chemna dei jeh a thilbol hipouvin, imeisan uva le ichung uva gal hung lhun be ding ahi ti joh hi hetsahna kahin nei ahi. Min nuisat uva la le bou gal a kilut ji ahi. Pangal te a konin kitilkhou uvin. Lampi Meitei te leikai jot pa louvin lampi jong nei pouve. Airport jong nei pouve. Itile miten kichat ham? Thingnoi la nei pouvin. Tuna Kangpokpi toh Lamka kijot mat thei lou jong hi. Sotna kana sei pan ahitan. Eiho gam mong mong a lampi kisem hih uva le tax kilah kitet jong leu hen, hitobang a thil hung soh ding hi musa ahi bouvin. Tunia hi Guwahati langa pat na ivel diu lampi jong aumpoi. Ihung kitham tahtah uva le, amavang eimi gam jouse gari a phahna thei chan iphah ding u, keng a iche kit ding u, gari a itou kit ding u, keng a iche kit ding u. Ahi chu chu, thingnoi hon mipi ho chu thase lou hel a, keng a suhpui toupui itho diu, gari a jong ipui diu. Hichu chu nampi ngailutna u ti ding ahi. Gari jong lhaipeh na, tax kilahna thei a lampi pam a um chu, hichu nam natoh dih tah ahipon. Inam mite akalsena ding jong chu ivetsui u ngai ahi. Tunia Tiger Road, German Road kiti hi ikilo jongle ahitai, kichai ahitan. Igamsung uva keng a lamjotna lampi kisem ding u, gari a itou thei chan a itou ding u, keng a ikum lhah uva lampi jot diu hi. Lamka a pat Jiribam gei jong thingnoi ho ikitol uva igalut thei u hi. Hiche Kangpokpi le Lamka kikah hi imacha ahipoi, milham dinga. Hiche lampi kikha ding ho jeh in lungling lau pou hitin. Tu jinga jong hiche ukeng nate ho hi warning eihon ibol diu. Eimi ho thusim a ni um chu ahile, Cachar lampi a pat na hu ponsen silte hung jam ding hita hi. Thului ani um hi. Manipur ahung keh ding tengle hiche chu hung soh ding hi. Tuna Meitei ten Kuki Minai ti khu, hiche Kabui te, phai sunga Lengte, bu a ni pang ho sese khu aseina u ahi bou hin. Thinglhang mi chi ihi jeh uva chu hoiche pen hi kiseina ham ti hetlou thu hi. Tuna hiche ukeng nate ni hoi sat uva le hin amaho atong dinga kingaito u hi. Gal chu eihon nikhat le lepeh diu hi. Amavang chu lepeh ding jeh a hin popular government kiti chu eihon i support khoh u ngaipoi, i lah khoh u ngaipoi. I hina bep ma kihi diu hi. Phai sunga amaho chenna dinga jong kitehse ahin. Hichea thinglhang mi um ho khu amahon theinom lou hi. Kukite tampen te hi akidaldoh jou phat le adang ho hi hung bai nante tiu hi. Nikho hung lhin na le eihon jong assurance ipe diu. Kicha hiuvin airport nei uve, Mizoram a pat na neh le chah na kipoh diu hi. Phai sung chu keihon isuhtheng bang uvin, hin sutheng uvin. Keihon jong hiche hi katheinom pouve. Amaho jeh a Manipur a gal um hi. Atuma kipoh hin sei masapen amaho hi. 1993 a gal jong chu amahon Manipur suhkeh anom jeh u hi. Keiho nop le da umlou hel a hiche hung chang kahiuve. Kalungset uve. Gam hiti chakhat na nangho nachen uva thinglhang mihon nabop chelchel uva, kei in chonna ding in mun chang neilou, iti thei u ngai e. Keiho Kukiten Motbung, Kangpokpi, Saikul, Churachandpur, Moreh akita kachenkhompi nauve nangho. Nangho nachenkhompi theilou chu Ukhrul te, Tamenglong te, Senapati te, Chandel te ahibon, agam uva nanghon in mun nanei beh uvam, dukan natou thei beh uvam ti ding hi, hiche chu sotnau ni seisau ahibouve. Mo lung neo neo ding ahipon. Pathen houlou te toh kisat uva le, Pathen hou ten, i Pathen uvin, Pathen dihtah nei ten ipanpi diu hetna sa hin. Tunia ukeng nate ti ho hi ichung uva lungthim se gelgun se no tahin, ikisat uva le, hinkho theng man uva kitahna nei uva le, eiho Pathen panpi diu hi. Ahin gal kiti hi jo le jo lou dinga kikai ahipoi. Ipu ipa teu chun British te kajo ding heta gal anabol u ahipoi. Tuni geiya hiche 1917 laiya gal kisat pa chu, ipu ipa teu galsat chu ingansei uva, Kukite tah chapa galhangte ti dan a kingaito hi. Tunia thingnoi ho hin, volunteer ho hin, athi dinga kipedoh ivat jeh uva hi, hiche soh u hi. Thingnoi pan ding, hin ding, nei le gou tamtah akilam ding. Hicho chun gal kijou lou hi. Ken Meitei gal a gumthat a kapanna chu dang ahipoi. Meitei ten kho hi ban neichan hin hal chai chai le, ithingnoi mi ho ho thei in, gamdang a um hon ajicha kipui uvin tin, jam in tin, milham ho kigenthei inte tia kei aning chakhat mong mong a, frontline ho mong mong a pang kahi. Tunia jong hin lamkai lang ho insah tabanga, in thupi veng vung sadoh hileu hen, milham ho jong hin, koin in u hi photlona hal thei ding thil ahipoi. Tunia thingnoi kum hiti chan hung pan pau, jat le nam ikhut uva icontrol pau hi, hiche tuni nikho a hi jat dang ten igamsung ahin tohkhah a le, ihoilai bham khat kitham dan a ngaito ding hi. Athi dinga milham in training ahin kilah a thua, manchah ahin kihol a, gal hung kap ding ahipoi. Amun maman reply hih jongleu hen, mun dang a reply ding hi. Tuna K Songlung chungchang a reply peu te katina pa hi, Letkholun tactics lauvin katina pen hi thil dang ahipoi. In nga chu donlou a koi uva le, eihon jong mi nga kai mang uvin lang, atoh lou ding uva le nungpeh lou ding, atoh ding uva le lelha ding. Hiche phat le chun gal kipan ding ahibou. Hiche phat le chun min ija diu ahibou. Athua mohsei a seichai ding, iti seichai diu. Kukite history ahilou lam lam a hung kisei ho khu, hicho khu inilchai bet diu dan a um ham? In kihal chu, in kihal mama. Mi kisugenthei chu, mi kisugenthei mama, answer um ahibou. Kinah kidou pehna khu thusim seina ding phat jong umpon. Hiche chu kabapeh nom u hi. Tunia chu eihon amaho khu igahal loi loi na diu jong chu aum thei uva ahi a jongle, ithu a anun theina ding uva chu hostage ijat bang khat ikisem u ngai in. Eiho jong kigingsa hiu hin. Thu hung boi thim a le khulchi thanom dehset vale le ho chu atu nom nom kito tauvinte. Ibol dinga lom u khat, bol ding ijat lah ahi. Ibol hih uva, amaho seisei a kikai uva le, aban le chesanga khoh cheh kit ding ahi. Meitei gal a pat na itah a kigingsa hi bou ve. Milham chunga hin ikiging thei pouve tin kilepna koima chan nei da hen. Jat dang ten noise tah a ibol sang uva hi thi joh kikilhen joh ahi bou ve. Eiho ithi chai uva le amaho jong chu ijat thi da diu ham? Koima cha kithi chai ponte. Amaho le le hinga eiho ithi diu jong ahipoi. Eiho ithi uva le amaho jong thi thotho ding ahi. Hichu chu pangal te ahi bou ve. Amahon hatha joh jih nalai u ahi bou ahi. Ijat le nam mite huhna dinga hi imanchah u nei ngai in. Eiho lah a luppohna ding le sumholna ding le MLA sotna dinga inei pau hi. Tu hi MLA thu jong seiphat ding talou. Sum le pai holphat jong seiphat ding talou. Amavang tu le tua nampi na ngaichat pen hi mi ja, mi ginso ding pa hi. Hiche meithal uva kona ibol hih uva le, press release akhu khun kibol hen lang, khat in in hung halna le le a organization khat ahalna a chun press release 100 kibol jongle koima chan ja lou diu ahi. Meithal in kichai a in hal te chu, eihon jong amaho bol tabanga chu ibol thei phah lul bou. Min ja ding hin press release ho hi bol khoh jong ngai nai sai poi. Gam idel uvin, Meitei gal isat uvin, gam tum kathum e tiuvin, Meitei te hung kal le hung kal lou kisah boipi lou hila, Delhi langa iche, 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 iche uva, Delhi langa chu imacha jong umlou. Eiho lang sangin network hoi ati na mai mai bou. Gamdel te chun agam sunga na atoh ding. Hichu chu thupi pen ahi bou. Tunia popular government sanga thupi joh chu Kuki government ahi bou. Hiche suhdoh theina dinga chu kipei diu ahi bou. Thingnoi hon popular government hung kitia le, KZC te mangcha a milham in imacha seilou ding. Ahung ha mama le, nangho tham lele ding tabanga nabol jiu. A form nom uva le, phai sunga gacheng u hen, langa khun cheng den jing u hen. Thil hilou khat bol a seituh tho tho kiti hi damna jong ahipon, machalna jong ahipon. Tunia hi ngol uva le ingol soh kei diu, ithi uva le ithi soh kei diu. Hiche dinga chu kigin diu ahipon. Tunia jat le nam lamkai ho, adeh a thingnoi ho, min meithal a kap chu eihon press release a ibol diu ahipoi. Tunia hi lungpi kana apha ding ti vang uva chu mi hung kichip be be kit ding hin. Kei Songjang khu Leimata langa Manipur government in forest eviction kabol e tia in ho ahal lhah chunga chu MLA hon tuipon hop pou thupi tah a isei u hi. MLA khat thilbol chu MLA in tin ding hi. Hiti a chu Manipur government in ichung uva gal ahin bol hin. Tuni nikho hi press release ho ibol bol uva le apanna ding jong aumpoi. Thingnoi khat thilbol chu thingnoi hon atin ding ahi bouvin. Thingnoi khat thilbol chu milham in mah tah mah sanga chu thingnoi hon lungchang tah a mah diu ahi bouvin. Tunia hi Mejol pagin kitha ho jong ngaito te. Lalkhen Thanggeu ho jong chu ngaito te. Athi nikho uva ipi sei uvam, ipi gel uvam? Kuki chapa khat beh na umlou ham? Tuni nikho a midang thingnoi hon itham u hi Kuki thingnoi khat cha umlou ham? Hichu chu tunia thalchoi ho kidoh nau hin. Meitei gal a ma le ilian val uvin, nom isa val uvin. Masang laiya DC ho, MLA ho, minister ho tabang banga igamsung uva squad toh itoh chuh than a inei u hin. Hitobang ilitna ilalna pau chu tunia hi jat dangte chunga apply bol diu. Hichu chu ibol thei hih uva le nikhat le gal chu hung lhung thotho ding hin. Hiche hi tuni nikho hi chal tenga umna ding pehna hi eihon imacha ibol hih uva le hichu chu ikilamdoh diu hi. Min gal a inokhum uva le eiho lele thi diu ahipoi. Amaho jong thi ding hi. Hichu chu tahsan u hite. Jing nikho a kihouna ding. Hiche ngai uva kona hi ipi ham isei diu, ipi ham ibol diu, hiche hetdoh theina ding uva hi hiche video hi kahin sem hin. Angai jousen igamsung uva thutah in vaihomna thei dinga taona neisuh kei u hitin. Chule jat dang ten, adeh a ukeng ne ten, gal sunga advantage alah uva atong holnau hi asot behseh tan. Ikitham poupou uva le eiho sanga amaho hung mang jo ding hi. Rishang Keishing, Chief Minister hijeh a bou chu, government sepai ho alo lo lo a bou chu ina dou lal u hin. Tuni nikhon popular government Kabui te Chief Minister kaina ding hen lang, Meitei te kaina ding jongle khatchan itosot lou diu hi. Kuki government umna ding joh ahi. Ikipei diu hi. No to popular government ti lai sei uva hi. Kuki land government chu nikhat lum ding hi. Kakipah e.